na yalo i keimami na neimami Kalou levu, Kalou qaqa, na sere masu keimami rogoca ena yakavi edaidai. Vakanamata vei kemuni na yalo i keimami na vakavinavinaka na nomuni veivakarautaki kei na nomuni veisotavi ena irairai ni neimami sokalou ena yakavi edaidai. Keimami sa cabora vei kemuni na neimami bula, nodra bula nomuni tamata era na gusumuni vei keimami. Neimami bula na ivavakoso, keimami sa masu na Kalou ni na vakarautaki na yalo, vakanamata ki na nomuni vosa, na neimami vavaca, na neimami solevu ni vakavinavinaka ena vula vou keimami sa tekivu vavaca. Keimami cabora neimami bula vei kemuni, keimami cavuta tiko ga na neimami vakavinavinaka, keimami masu sega sara ena yaca tani, ena yacamuni saka ga Jisu neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Na ika100 ni Same. Dou ia na sere vei Jiova na vuravura kece ga. Dou qaravi Jiova ena marau. Dou toro mai vua ni dou sa sere tiko. Dou kilai Jiova ni sa Kalou ko koya. Sa i koya ga sa nona tamata kei na sipi ni nona vanua. Dou curu ki na nona matamata ni koro ni dou sa vakamolimoli tiko, kei na nona lomanibai ka vakavinavinaka. Dou vakamolimoli vua ka vosa vinakataka na yacana. Ni sa yalovinaka ko Jiova, ka sa sega ni mudu na nona yalololoma, ka sa yacova na itabatamata kece ga na nona lomadina. Domo saka ni Same qori au gusuni veiliutaki ena loma ni wasewase naba 4, nodra veitalai na qase, na tuirara, kei na lewe ni wasewase naba 4, ena kidavaki keda saka tiko na lewe ni vavakoso e Centenary, ena noda solevu ni vula vou. Da mai solevutaka na noda marautaka ni da sa vavaca na ikavitu ni vula. Na da lako sivita na imatai ni ono na vula, vakabauta ni da duavata ena noda vakavinavinaka ni da railesuva na noda ilakolako, da vakavinavinakataka vua na Kalou na nona veivakarautaki kei na nona veisotavi ena veika kece eda sa rawata me yacova mai ena yakavi edaidai. Noda ituvatuva saka ni lotu, sega saka ni na veisau, sa na qai curu maliwa saka tiko ga na sere, na veivosa eso ena tau saka tiko. Ena tu me vaka ni da solevu tiko ni vula vou, dua saka tiko na vosa ni vadre eratou na qai vakarau tiko mai kina na wasewase naba 4, ka da vakanamata saka tiko ki na ivunau se na rogo ivunau se na vaqa vakayalo eda na mai rogoca saka ena yakavi nikua, me vaka ra tiko saka vata kei keda na iliuliu ni veivakalotutaki ni noda lotu. Sere me sa tekivutaki kina na noda sokalou, sa kerei me da goleva na ika69 ni sere. Au vakacaucautaka ga loloma i Jisu, ni dau loloma tiko ga vei au na cala tu. Loloma levu dina ga, loloma i Jisu, tawa tukuni rawa ga ni levu sara tu. Sa sureti keda na ivavakoso me da tucake, tekivutaki noda sokalou ena sere sa laurai. Sa qarava na Kalou ena masu. Ki lomalagi na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami, Kalou levu, na Kalou qaqa, Kalou ni nodra Kalou mai na neimami qase, ni neimami Kalou na bula tiko na itaba oqo, ni na nodra Kalou, nodra Kalou o ira era muri keimami tiko mai. Kalou sa tawa tubu, Kalou sa tawa mudu, Kalou savasava, Kalou ni veikalou, na Turaga ni veituraga. Kalou, keimami yacova rawa tiko mai kina o keimami na tiko na nomuni vale na yakavi edaidai, na iyau oqo ka ena nomuni veivakarautaki duadua ga. Keimami cabe vakaivavakoso na Kalou ena yakavi edaidai, ena vakavinavinaka ni keimami mai solevutaka tiko na neimami sa tekivu vavaca e dua tale na vula vou, na ikavitu ni vula ni loma ni yabaki 2026. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni keimami railesuva na neimami lakolako ena imatai ni ono na vula keimami sa lako sivita. Ena veitavi kece sara eso keimami vakaitavitaki keimami kina. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na veika kece sa rawa ena loma ni neimami veimatavuvale, ena loma saka ni vanua ni veikacivi kina ena vuku ni neimami veiqaravi, ena loma saka ni lotu, ena vanua, ena veiqaravi ni matanitu. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni na Kalou ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinakataka na isolisoli levu ni bula ni solia na Kalou na yakavi edaidai. Veiyalo vakayadua e cabe na nomuni vale, ena veika e dreketi voli mai na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka. Sa koya oqori, koya oqo na irairai ni neimami solevu Turaga na yakavi edaidai. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni. Keimami okata ni keimami kalougata. Keimami sereki mai na veivesu eso e rawa ni a tarova na neimami tiko ena matamuni ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Sereki na bula mai na vau ni mate, na veivau tale eso, na veivesu eso Turaga, veivosi voli kina o vuravura, vakauasivi ena gauna keimami sa lako curuma. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni. Sa koya oqo na kena irairai, keimami nuitaka na Kalou ni oni na vosa vakalougatataka na neimami sokalou na yakavi edaidai. Veika eso Turaga era kauta voli mai na nomuni tamata. Lewe ni vavakoso na Kalou, duidui na veika keimami nanamaki mai kina, ia keimami dabe vakaivavakoso na yakavi edaidai ni keimami vakanamata se cava na ka ni vakarautaka vei keimami. Neimami kaukau voli yani ena ikavitu ni vula ni neimami veiqaravi me vaka na nomuni veikacivi. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na taba ni were oqoka, na kena veiliutaki. Nodra bula na veiliutaki ena loma ni neimami lotu, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na valenivolavola kei na kena veiqaravi, na kena lewai tiko vakamatau na ituvatuva ka ni lotu na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na veiliutaki, nomuni veilumuti, nomuni veiceguvi na Kalou. Keimami vakavinavinakataka Turaga, sa koya oqori na nomuni veikacivi, keimami sa cabora, keimami vakavinavinakataka tiko na nodra bula vei kemuni ena yakavi edaidai. Na loma saka ni wasewase o Suva na Kalou, nodra bula na iliuliu ni wasewase, na nodra vuvale, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Loma saka ni tikotiko ni lotu, ira na qase Turaga ni wasewase e vitu, kei na nodra vuvale, na nodra veiqaravi, o ira na tuirara kei na nodra vuvale, kei na nodra veiqaravi. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni Turaga. Veimatasiga eso na Kalou, na veivuvale na Kalou, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na ivurevure. Vinaka vakalevu Turaga na veika ni vakarautaka ena loma ni veivuvale, nodra bula na iliuliu ni vuvale. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni na yakavi edaidai. So na vuvale na Kalou, ni sa veikacivi beka vei ira na liuliu ni vuvale, sa ra tu na marama, ra veisosomitaki ena veiliutaki ena loma ni vuvale, keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula vei kemuni na Kalou na yakavi edaidai. Keimami sa veicabori tale ga vei kemuni ni keimami vavaca tiko na ikavitu ni vula na Kalou, kena vakarautaki tiko na neimami dui vuvale, na veika ni veikacivi kina na Kalou. Keimami sa veicabori tiko ga, keimami veilaveti tiko vei kemuni na Kalou na yakavi edaidai, ni oni na veivakalougatataki na neimami Kalou. Ni oni na veiliutaki saka tiko na neimami Kalou. Sa cakacaka sara tiko vakaukauwa na meca na Kalou, na kena yavalati saka tiko na yavu ni veilesi kina na Kalou, sa i koya na neimami veivuvale na neimami Kalou na yakavi edaidai. Keimami sa cabe vakaivavakoso vei kemuni na yakavi nikua, ena cabora Turaga na veivuvale vakayadua Ena loma ni wasewase e vitu na neimami Kalou, e matata tevuki matata tu na matamuni na Kalou na yakavi edaidai. Keimami sa veicabori, keimami veinanumi, veidraki ni bula e sotavi tiko na neimami Kalou na yakavi edaidai. Keimami sega tale ni nuitaka e dua tale na yaca, keimami nuitaka ga na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca ni tucake tale mai na mate na Kalou, na yaca sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Keimami sa masu na Kalou ni na nodra ivotavota Turaga na veivuvale na Kalou, ena veidraki ni bula e sotavi tiko na yakavi edaidai. Keimami sa masulaka tale ga vaka kina vei kemuni na Kalou na yakavi edaidai, na veiliutaki ena neimami matanitu. Keimami vakavinavinaka ni keimami sa vavaca na ikavitu ni vula. Keimami vanadakuya na kena kacivaki na tuvatuva vakailavo ena yabaki vakailavo vou ni neimami matanitu. Keimami vakabauta Turaga ni ra veiliutaki tiko na matanitu ni vakatara me ra veiliutaki. Keimami sa vakavinavinaka na veika kece era sa rawata na Kalou me yacova mai na yakavi edaidai. Keimami sa veicabori tiko ga vei kemuni. Nodra bula na iliuliu ni matanitu, na nodra veiliutaki Turaga, na liuliu ni palimedi, vaka kina na nodra bula na peresitedi na neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni. Nodra bula na vei ministers ena veitabacakacaka Turaga, ni veikacivi kina na Kalou, era sa veiqaravi tiko ena vuku i keimami na lewe ni vanua. Keimami sa veicabori tiko ga vei kemuni, keimami sega ni dau guilecava na Kalou me keimami cabora tiko na nodra bula Turaga ki na qeteqete ni ligamuni. Keimami sa liutaki tiko ga mai vei kemuni na Kalou, se cava na ka e kaya o vuravura, ena laurai saka tiko ga Turaga na neimami vanua, ni vakaliuci kemuni tiko na neimami Kalou. Keimami masu ni keimami kerea na nomuni veiliutaki, na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, me na ubia boroya saka tiko na neimami bula, me rawa ni keimami vakatakilakila vinaka saka tiko Turaga na nomuni loloma ena vanua ni sa vatikora kina na neimami bula. Keimami sa vakavinavinaka. Sega tale ni dua na neimami itukutuku na Kalou na yakavi edaidai, sa itukutuku ga ni vakavinavinaka ni keimami marautaka na bula, keimami marautaka na nomuni veivakarautaki, keimami marautaka na nomuni veisotavi me yacova tiko mai na yakavi edaidai. Nomuni sokalou keimami dabe kina na yakavi edaidai na Kalou, na nomuni tamata na gusumuni tiko vei keimami. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni veilumuti, na ilumu Turaga, na veilesi ni veivakalotutaki. Keimami vakavinavinaka, keimami okata ni keimami kalougata, keimami veisotari tiko ena bula vinaka ena yakavi edaidai ni ra tiko rawa vata kei keimami. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula vei kemuni. Keimami cabora tale ga na nodra bula vei kemuni, ni ra na gusu laulau tiko Turaga ni lomamuni vei keimami ena yakavi edaidai. Na yalo vakayadua sa dabe na nomuni serau na Kalou ena loma ni valenisoro oqo na neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni. Ni na vakarautaka tiko na mata ni yalo i keimami. Keimami na vakarautaka tiko Turaga na loma i keimami kei na yalo i keimami. Se cava na itukutuku ni via veivakadeitaki kina na neimami Kalou, na neimami sa vavaca yani na ikavitu ni vula, ni tomani saka tiko ga na veiqaravi ena loma saka ni yabaki keimami vakanamata kina. Keimami sega ni guilecava na neimami Kalou na neimami malumalumu. Vinakasauri na nomuni serau. So na ka keimami vakayacora na Kalou, sega beka ni keimami nakita. So keimami nakita na neimami Kalou, keimami kerea saka kina na nomuni veivosoti. Ni vosota na neimami bula Turaga na yakavi edaidai. Me vaka sara ga Turaga na nanamaki era nanamaki saka mai kina na nomuni tamata, ena vaka koya Turaga na nomuni veivakatalei na yakavi edaidai. Na neimami votavota saka tiko na nomuni vakacegu, baleta ni keimami na lesu yani, me keimami na bau rawa tale ga ni lai dewadewa ni vakacegu oqori ki na veivanua ni vatikora saka tiko kina na neimami bula. Keimami sa cabora na vo ni sokalou na yakavi edaidai, na veigacagaca eso ni neimami solevu, na sere keimami na laga, solisoli keimami na tauca na neimami Kalou. Me vakanamata saka tiko ga vei kemuni na mata ni yalo i keimami ena itavi keimami qarava na yakavi edaidai. Keimami vakalesuya Turaga na cecere, na lagilagi, nomuni saka tiko ga na neimami Kalou na yakavi edaidai, ni na qai liutaki keimami yani ena vo ni veivula Turaga sa tu ena matai keimami ena loma saka ni yabaki keimami sa vavaca. Keimami cavuta na qaqa ni masu oqoka. Sega tale ni dua na yaca keimami cavuta, yaca saka ga ni Luvemuni Jisu Karisito, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Tamai keimami mai lomalagi, vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca, ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi ka sega ni mudu. Sureti na matasere ni wasewase naba 4, ke sa laurai e dua na sere, laga ni da dabe tiko ga i ra. Ni laga oti na sere, sa na qai soli tiko na gauna me tau kina na vosa ni veikidavaki. Dou qai kerei na wasewase naba 7 ke rawa ni qai dau vakarau toka mai ena kena mai dolei na vosa ni veikidavaki. Tukuna saka na vosa ni Kalou ena Roma ena kena wase 8 tikina e 1. O koya oqo era sa sega kina ni lawai me cudruvi ko ira era sa tu vata kei Karisito Jisu, era sa sega ni muria tiko na itovo vakayago, era sa muria ga na Yalo Tabu. Au saka. Sa bula vinaka saka na italatala, iliuliu ni veivakalotutaki, na ilesilesi ni Bose ko Viti. Kina nomuni vanua saka e Vunisinu, vua na gone turaga na Tui Laucala. Sa ka talei vei keimami me keimami mai kidavaki kemuni ena yakavi saka nikua, ena noda lotu bibi ni vula vou. Ka keitou veiliutaki saka tiko kina na wasewase namba 4 ena yakavi saka nikua. Keimami sa vakanuinui saka tu na ilalakai vakayalo ena kau saka tiko mai ena yakavi nikua. Keimami na mai kana, vagunuvi kina ena yakavi nikua na ivavakoso lotu e Centenary ena yakavi nikua. Ni mai tiko saka kina ena vukudra saka na italatala qase e Centenary, na kena veitacini vakaitalatala. Mai tu cake saka ena yakavi nikua meu kidavaki kemuni saka vakalekaleka, dravudravua na kena vosa. Sa vaya saka na kena. Sa tiko tale ga na turaga veiliutaki saka tiko ena yakavi nikua, Soa, ena nomuni vanua i Nadawa, vua na Takalaigau, sa kidavaki kemuni tale tiko ga. Vinaka vakalevu ena kena mai ni domolevutaka saka tiko kina na kena veiliutaki tiko ena yakavi nikua, ena noda liutaki na nodatou lotu ena yakavi nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka. Keimami sa kidavaki kemuni tale tiko ga ena yaca ni Kalou Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Katolu saka na nodatou veikidavaki ena yakavi nikua, au sa kidavaki kemuni raraba tiko yani na wasewase naba 1, wasewase naba 2, wasewase naba 3, naba 5, naba 6 kei na 7. Keimami sa veikidavaki saka tiko yani ena yakavi nikua na wasewase naba 4 ena bula vinaka kei na marau. Ka keimami vakanuinui ni da na mai vakatakatai vakayalo ena yakavi nikua, ena noda mai lagalaga sere, ena noda domolevutaka tiko na, solilevutaka tiko na vula vou oqo, ka da na laveta vua na Kalou na noda vakavinavinaka ni da sa yacova bula tale mai e dua na vula vou ena yakavi nikua. Ni sa mai tiko saka kina na noda vo ni veiwasewase, meu mai tu cake saka tiko ena yakavi nikua meu kidavaki kemuni saka tiko vakalekaleka. Sa vaya na kena levu. Sa kidavaki kemuni tale tiko ga o ni na vakarogo saka tiko mai na veiyasai vuravura, na live stream. Keimami vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Kila ni na veivakalougatataki tiko na Kalou na Yalo Tabu ena kena vakadewataki tiko yani na monalivaliva ena yakavi nikua na lotu kaburaki ena Centenary. Ni mai tiko saka kina, au mai duri saka e delamuni, au mai cavuta saka e vica na vosa malumalumu, vosa ni veikidavaki ena yakavi nikua. Sega ni balavu, sa vaya saka na kena levu. Da sa vakalevu na sere. Saka na vola i Marika na kena wase 12, kena 29 kei na 30. A sa kaya vua ko Jisu, sa imatai ni vakaro kece ga, mo rogoca na Isireli, ko Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau ga. Ia mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece, kei na nomu kaukauwa kece. Kena ikarua oqo, mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Sa sega e dua na ivakaro sa uasivi ena ivakaro ruarua oqo. O yau saka. A tiko saka na wasewase naba va kei na kena veiliutaki. Tucake saka tiko na yakavi oqo na nodratou veitalai saka mai na neitou iliuliu na loma ni wasewase naba vitu. Ena vukudra saka na lewe ni vavakoso, dra saka na talatala qase, talatala veivuke kei na wasewase naba dua, rua, tolu, lima, ono kei na vitu. Tucake saka tale tiko ga na vuku saka ni veikidavaki a qaravi saka tiko vei ira na noda vulagi taukei ena mataka vinaka, ena yakavi vinaka saka nikua, turaga na vunivola ni veivakalotutaki na noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ka levu saka na vakavinavinaka ena yakavi vinaka saka nikua ni tau saka tiko na vosa ni veikidavaki era sa kidavaki saka tiko kina turaga na italatala. A dina ni tu saka na nodra itavi era qarava wavoki ena noda vanua ka vaka kina na taudaku kei Viti. Ia era sa vakavinavinaka saka tiko, gusudrau saka tiko na veiwekani mai veiliutaki saka tiko ena mataka vinaka nikua ka vaka saka kina turaga na italatala ena vakavinavinaka levu ena vuku ni vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka sa tau saka tiko ena vukudrau. Ia sa kila ni sa tau saka tiko ga vua na Kalou koya sa lesi rau me rau qarava saka na veitaba ni were rau veiqaravi saka tiko ena noda lotu Wesele ka vaka saka tale ga kina ena noda matanitu kei na nodrau matavuvale. Ena vuku saka tale ga ni vavakoso, kudra saka tale ga na wekada era sema saka tu mai ena mona livaliva ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Sa ka levu saka kina na neimami vakavinavinaka ni keimami kidavaki saka tiko ena lotu ni vula vou ena ikavitu ni vula, vula o Julai, na yabaki oqo 2026. Ni da raica saka tiko na noda vula vakaviti, na vula saka oqo era vakatoka tiko na qase me vula icukicuki. Cukiraki kina na were ni nodra itei ena dua tale na yabaki vou. E keimami vakavinavinaka saka na lewe ni vavakoso ni keimami raica saka e dua na irairai vou, irairai e dau qaravi tu ga mai na veigauna sa oti, e dau mai cukiraka tale tiko na lewe ni wasewase naba va ena yakavi vinaka nikua. Dou sa bulabula vinaka, ra bulabula vinaka na gone, na itabagone, ka vaka kina vei kemudou saka na veiliutaki na vuku ni domo ni sere totoka keimami mai rogoca tiko ka vakaraitaka tiko ni dou sa vakarautaka vakavinaka mai na kena kidavaki na vula vou ena yabaki, ena vula oqo, ka keimami sa vakavinavinaka saka kina vei kemudou ka vakadinadina tiko ni kena cukiraki tiko na noda bula ena kena vakarau me na mai teivaki tiko na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai. Cukiraki tale tiko ga kina nodra bula na itabagone, nodra bula na gone kei na irairai me mai sarava na yakavi edaidai. Keimami sa vakavinavinaka sara kina vakalevu ena nodra sa vakaveikilaitaki tiko ena cakacaka ni Turaga ka vakauasivi na cakacaka vinaka, na cakacaka totoka ka cakacaka bibi na kena vunautaki tiko na Kalou ena sere. Vaka keimami vakadinadinataka saka tiko na yakavi edaidai. Sa neimami masu saka tiko na wekamuni lewe ni vavakoso ena Centenary. Kalougata saka tiko na veiliutaki na wasewase naba va. Kalougata saka tiko na kena lotu. Kalougata saka tale tiko ga na nodra vuli na gone kei na veiqaravi ni veiqaravi voli saka tiko kina na nomuni veimatavuvale ka vaka kina ena veitaba ni were duidui ko ni veiqaravi saka tiko kina. Ka sa kakavaki saka tiko kina na ivavakoso ena yakavi vinaka nikua ni na dua na lotu ni vula vou vinaka ena vakabulabulataki tale kina na noda bula vakayalo ena vuku ni vosa ni Kalou sa vakarautaki. Vakabulabulataki tale ga kina na noda qarava na vula vou me vaka eda sa dau qarava tiko mai ka da raica ena yakavi edaidai. Vakabulabulataki tale ga kina ka cukiraki tale ga vavinaka na qele ni noda bula vakayalo. Da veitata tiko yani vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, da vakadeitaki keda tale tiko ena dua na ilakolako ni dua na vula vou sa koto e matada. Mani tiko saka kina na wasewase veiliutaki saka tiko ena yakavi edaidai ena vuku saka ni lotu, ena vuku saka tale ga ni lesilesi ni vunau ena yakavi edaidai era dabe saka na turaga na italatala, na wekadra ena yakavi edaidai. Keimami kece sara na lewe ni vavakoso na Centenary kei ira na wekada era sema tiko mai na mona livaliva. O mai dolea saka tiko kina na vosa veikidavaki na yakavi vinaka nikua, sakasaka, a vakasaka tiko yani na kena levu. Kena gauna saka me tau vei keda na vosa ni vadre vakavanua. Na nodra itikotiko na turaga na Vunivalu, na Tui Kaba kei na kena isau vakaturaga. Vakaturaga saka tale tiko ga ena itikotiko vakaturaga i Burebasaga. Loma saka ni vuvale levu, nodra itikotiko na gone turaga na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu kei na matanitu veiwekani na Tovata. E Yalovesi, nodatou veivanua vakaturaga. Loma saka ni kena wasewase e vitu ena loma saka ni nodatou valenilotu na Centenary. Au tucake meu cavuta na vosa ni veivakataudeitaki, na vosa ni veivakadreti, na kena ivakarau ni kena qaravi na noda lotu volavou, kau sa lesi kina meu qarava na tikina oqo ena yakavi edaidai. Ra dabe sobu saka tiko na gone turaga na italatala. Eda yacova saka tiko mai e dua na gauna e bulai saka tiko kina na noda vanua, e bulai saka tiko kina na veiliutaki vakavuvale, na veiliutaki vakaturaga. E levu na ka e bulai kina na noda lotu. E levu saka tale ga na ka e dusi saka kina na noda veiliutaki ena loma ni vuvale. Ena sega ni yaga vei au mo na talimagimagitaka ni sa matata saka tiko vakasigalevu na tubu cake ni basulawa, na kena vakayagataki ni wanigaga ni veivakamatenitaki. Vaka saka tale ga kina na nodra vakatotogani o ira na luveda. Au tucake meu cavuta e vica na tikina oqo, baleta ni sega ni galala kina na lotu. Eda sega ni galala kina o keda eda tiko ena yakavi nikua. Era sa maqusa ka cakacaka vakaukauwa saka tiko na tabana vakamatanitu era veiqaravi. Eda raica ni ra sa tu saka tale tu ga na yatu i liu o ira na noda veiqaravi ena loma ni lotu, ena kena segati me valuti na cakacaka butobuto oqo. Ia oqo saka ga o ira na luveda. Era luveda ka ra lewe ni vuvale. De na rairai donumaki saka tiko na vula icukicuki ni vakanadakui e ono na vula meda vakanamata ena veimama ni yabaki oqo me tu vakadua tale mada na valenilotu levu na Centenary, na kena wasewase e vitu, ka me taroga lesu e vei na gaunisala vinaka meda lako kina. Da vakavinavinaka ni ra sa tiko na iliuliu ni veivakalotutaki ena yakavi edaidai. Me vaka ni sa cavuti saka tiko, eda sa yacova saka tiko mai na ikavitu ni vula. Na vula me mai cukirakitaki kina vakavinaka na noda bula vakayalo. Ena kena cokonakitaki na lotu i Jisu Karisito, na lotu ka ra soli bula kina na tukada. Na lotu ka dave kina na kena dra. Kau ena kena ivalavala vakaturaga ni soli lotu. Na kena vinaka eda sa tiko saka kina nikua. Ia na taro meda tarogi keda kina, ena yaga meda tu mada vakadua, meda rai lesu ni bera ni kalawa kei na veimama ni yabaki oqo, meda taroga, sa tiko i vei na gaunisala vinaka meda muria. Ia saka na vanua era na dusi gaunisala kina, era na veidusimaki kina na gone turaga na italatala, na iliuliu ni veivakalotutaki ena yakavi edaidai. Au sa noqu itavi saka ga meu mai veivakadreti ga vakavanua ena kena qaravi na itavi. Sa cavuti saka tiko na kena qaravi na itavi ka cokonakitaki mai kina na noda lotu ena valenilotu levu na Centenary. Sega ni rawarawa na lewena, sega saka tale ga ni rawarawa na liutaka na valenilotu oqo. Baleta oqo na nodra isotasota o ira na noda ivavakoso. Ni sa da vakarau kalawa yani kei na Boso Viti, na kena mai qaravi na Boso Viti, na solevu ni lagalaga sere. Ai tatau saka tiko ga mai na wasewase naba va, ni da na tu vata tiko na mata na valenilotu na Centenary ena kena qaravi ka cokonakitaki na noda lotu. Au sa cavuta oti na veika oqo, e sa bolei kina na noda bula, ka bolei saka kina na noda vuvale. E sa vakanuinui vinaka saka tiko ni sa dua tale na vula vou ni qaravi itavi sa tu e matada. Vei kemudou saka na iliuliu ni veiwasewase, nodra maroroi o ira na noda ivavakoso. Kemudou saka na qase ni ulunivola ni Siga Tabu, na iliuliu ni mataveitokani, na veimata'isoqosoqo vakalotu, ka bibi na veiliutaki ena loma ni noda lotu. Baleta da liutaki ira saka tiko na noda soqosoqo, eda kauti ira saka tiko vei Jisu. Sa dua saka tale tu na vula ni veiqaravi sa tu e matada. Da cavuta tiko na vakavinavinaka vei ira na noda lotu. E levu na ka e bulai kina na noda bula. Na ka me baleta na noda vakabauta. Levu saka tiko na veitalanoa edaidai. Da yalo vakacegu. A ra sa solia oti na vanua oqo o ira na noda turaga bale. Maroroi tu na vatuni. Date of cession mai Ovalau. Vanua oqo me vanua lotu vaKarisito. Dina beka ni sa na sega ni volai ena iqi loaloa ni volavola. Ia eda sa na tucake ga me maroroi e lomada, me ra na kila na veimatatamata eso na itovo kei na bula vaKarisito. Oqo na bolebole levu sa tu kina na lotu vaKarisito edaidai, vakauasivi na lotu Wesele. Ena dua tale na vula sa tu qo e matada, meda na maroroya na sui ni lotu. Na sui ni lotu era maroroi mai na tukada ena veitabagauna sa oti. Sa nuitaka ni da na maroroya saka tiko na sui ni lotu oqo kei na kena itovo ena gauna tabulaca sa tu qo e matada. Au sa mai tucake saka tiko ena vuku ni wasewase naba 4. Sa rauta cake na domoqu, vakadeitaki saka tiko na ilakolako vakaturaga vakavanua. Noda ilakolako vakaivavakoso ena dua tale na vula sa tu e matada. Dabe sobu saka tiko na turaga italatala, sa sega ni balavu, sa vakasoka na kena levu. Da vakavinavinaka saka tiko vua na Kalou ena vuku ni sere eda rogoca saka tiko ena yakavi nikua. Da vakavinavinakataka saka tiko na matasere bulabula ni wasewase naba 4. Laveti saka tiko na yaloda ena noda solevu ni vula vou eda sa tekivu lakova tiko. Da vakavinavinaka saka tale tiko ga ena veivosa eso sa tau. Da vakanuinui ni da sa tomitomi saka tiko ena veika e kuri ni noda itukutuku, noda ikaukau lesu ena loma ni vula vou, na ikavitu ni vula eda sa vavaca. Au sa sureta na goneyalewa sa lesi me mai vakarogotaka vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Naka, noda lesoni na yakavi vinaka nikua sa tiko ena Veiyalayalati Vou, ena vola sa vola ko Maciu, ena kena wase 16. Tekivu noda wilivola mai na ka13 ni tikina, cava ni sa wili oti ena kena ka19 ni tikina. Maciu na kena wase 16, tekivu noda wilavola mai na kena ika-13 ni tikina, cava ni sa wili oti ena kena ika-19 ni tikina. Kevaka sa laurai, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. A sa tadu ko Jisu ki na yasayasa vaka-Sisaria Filipai, a sa tarogi ira na nona tisaipeli, ka kaya, Era sa kaya na tamata, se ko cei ko i au na Luve ni tamata? A ra sa kaya eso, Ko Joni na Dauveipapitaiso, ia ka so, ko Ilaija, ia ka so tale, ko Jeremaia, se dua tani na parofita. Sa qai kaya vei ira ko koya, Ia dou sa kaya se ko cei ko i au? Sa qai vosa ko Saimoni Pita ka kaya, Oi kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, O sa kalougata, Saimoni Pajona, ni sa sega ni vakatakila vei iko na lewe kei na dra, na Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi. Au sa kaya tale ga vei iko, o iko ko Pita, ia e dela ni vatu oqo kau na tara kina na noqu isoqosoqo lewe ni lotu, ia ena sega ni rawata na matamata ni koro ni Etesi. Au na solia tale ga vei iko na idola ni matanitu vakalomalagi, ia na ka kece ga ko na vauca e vuravura, ena vauca mai lomalagi, ia na ka kece ga ko na sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Sa qai wili oti na noda lesoni ena yakavi vinaka nikua, kerea na Kalou levu na Yalo Tabu me na qai ceguva ka vosa vakalougatataka. Ni toro mada mai Turaga na Kalou, ni vakania edaidai na yalo i keitou. 281 ni sere, sa sureti keda na ivavakoso meda tucake ena noda sere ni vakavinavinakataka na vosa ni Kalou sa rogo rawa. Vinaka vakalevu sara na sere. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na yakavi nikua ni rawa ni da mai sota ena dua na gauna balavu. Ke mai vakaitavi tale, vakavinavinaka ni donumaka tiko noqu galala. Na sa tukutuku yani noqu iliuliu, na noqu qase, meu sa lako mai. Sa vakarogo vei ira, kau sa mani lako mai. Au marautaka tale ga ni vula sa oti, donu meu lesi na vula vou, na vula sa oti meu lako i Tamavua-i-wai. Mani au sega ni rawata tale ga ena vuku ni osooso. Sa qai nikua au sa qai noqu ilesilesi, au sa qai lako mai kina. Marau tale ga, walu na yabaki oqo na noqu tiko na veivakalotutaki, au sa qai mai vakaitavi vakadua ena neitou vula vou. Dou calata tu ga. Au sa qai kaci yani na noqu iliuliu, au sa mani vakarogo vei ira. Mataka na lai caca ni mataka keitou sa na dewa tale i Vanua Levu, lai macawa tolu i Vanua Levu. Au sa via vakaiulubale mai. Ia ni sa kaci yani na noqu iliuliu vinaka oqo, au sa mani vakarogo ga meu mai vakaitavi. Ia e dua na itavi au na vakaitavi kina nikua, au vakabauta ni na yaga ena noda lotu ena gauna eda sa lako curuma tiko oqo. Ka lesoni rogo levu. Ia sa na yaga sara ga vei Viti na gauna oqo. Tovolea meu na wasea vakalekaleka vei keda ena siga levu nikua. Na yakavi edaidai sa cuva ena masu. Kemuni sa neimami Kalou, Tamai keimami, ni vosa mai, keimami sa vakarorogo. Mami masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. E dua na vanua eratou lai veitarogi tiko kina oqo. Kevaka eda sa raica na gauna oqo e Viti, sa tu sara tu ga i Suva. Koya na vanua ni veitarogi a tiko kina, koya a caka toka kina veitarogi oqo mai Sisaria Filipai. Ka sa bulai sara kina na noda lotu ena gauna oqo. E tu mai kea na veimataqali vakanananu me baleta na Turaga oqo o Jisu. Ka taro kina o Jisu, o cei dou tukuna kemudou me baleti au? E so era tukuna tiko ni o Joni Daupapitaiso, so e tukuna oqo Ilaija, so e tukuna o Jeremaia, so e tukuna na personal opinion e tu ena gauna ya me baleti Jisu. Na nodra dui tukuna mai na public na ka era kila baleti Jisu. E dua na ka e vinaka baleta era sa kila rawa tiko ni o Jisu e dua na parofita. Era vakatautauvatataki koya kei Joni, Ilaija, Jeremaia. E dua na ka vinaka. Ia, na ka e baleti ira mera kila ni Jisu, na ka oqo era lekava. Era sega ni kila vinaka sara o ira. Nodra personal opinion o ira me baleta o cei sara mada o Jisu. They don't recognize Jesus as a Savior, as Christ. Koya oqo da na raica, koya e dua na leqa levu e Viti edaidai. Veivosakitaki tiko oqo na yavu ni vakavulewa. Veivosakitaki sara tiko oqo. Na raica na vakatutu mai na lotu raraba i Viti, ratou tokona me secular state. Okay, Christians, ni rogoca, Christians, o ira na qavokavoka lelevu ira na tu mai cake oqo, qai ra veivosakitaka me maroroi tu ga me secular state. Kedatou, ka datou kauta kea me Christian state, me boko laivi oqo. Me bau biuta mada ga ena yavu. Raica mada na rai ni ka e baleta na lotu vaKarisito, na ka e baleti Jisu. Ni na raica tiko sa vereverea mai. Loma sara ga ni lotu ga. Qai sa tu kina na ka oqo. Qo na draki ga ka toka mai kina kea, ka taro kina o Jisu, o cei sara mada dou nanuma kemudou me baleti au? Da qai raica oqo, loma sara ga ni lotu sa sega ni macala tu o Jisu, a cava o Jisu. Me Christian state. Kena ibalebale, me vakaliuci kea o Jisu. Sega ni dua tale. Sega ni dua tale. Sa gauna vinaka meda sa tu cake kina o keda ena vakatusa. Au via vunautaka nikua na noda vakatusa, meda vakatusa o Jisu e Karisito, e Luve ni Kalou. Ya na vanua e tara kina na lotu nei Jisu. Koya. Sega tale ni dua na ka. Qo na vanua eda qai mai rogoca kina, ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Koya na vakatusa ya, Jisu e Karisito, e Luve ni Kalou. Eda via biuta mai ena noda vanua o Viti me maroroya oqo. Meda rawa ni tautauvata kei Pita, meda vakatusa tiko na veigauna, Jisu e Karisito, koya e Luve ni Kalou, koya me qaravi eke. Sega ni dua na secular state me dui lewa ga na tamata. Meda sa qarauna sara ga vakavinaka. Na ilakolako e tiko kina oqo, ena vinaka vei au meu tataunaka. A cava sara mada o keda? Keda yadudua. Keda yadudua. A cava eda sa kila baleti Jisu, ka da na tukuna vei ira na luveda? Baleta kevaka sega, ena takali na veika kece oqo. E tiko tale ga mai kea na emperor worship, pagan worship, e tiko mai kea. Caesar is Lord. Meda qarauna tale ga ya. Raica na state mai California, state mai California, au sa lesu vakatolu mai kea na state. Sa na billboard, billboard. Sa sinai na state qo, "Jesus is not God." Jesus is not God. Tusa tu ga na billboard ga e gaunisala. Da qai vakasamataka, e vakacava o Viti? Da toka mada ga da qai raici Viti. Da qai raica na draki sa tu kina qo na kawa iTaukei, vakabibi na kawa iTaukei. Koya maroroya na lotu ena imatai ni gauna. Sega li ni sa vaka e vakatikitiki, baleta sa tu tale tu qo o ira na pagan worshippers. Era tu tikivi keda tu qo. Ka sa kaukauwa na domodra, kaukauwa na nodra ile, tu vei ira na kaukauwa vakaiyau, veika kece, de da na moi kina o keda. Me gole kina na noda rai, ka da laveta na ka e baleta na ka era vakatura mai. Vei au via tukuna tiko, lotu Wesele, dei tu ga ena yavu ka a tara kina na lotu. Karisito, kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou. Me dabe i kea. Ke mani vakacava na ka ena tukuna o vuravura, keda me da dabe ga ena vakasama. E tiko tale ga i kea, dua na qara, koya na qara tukuni tiko qo, ena sega ni rawata na matamata ni koro ni Etesi. Qo e dua na qara e tiko kina na ivakatakarakara kei Pani. O Pani. Ia, na vakatakarakara me kalou tu. Me vaka me kalou tu o koya. Qai qara ya era vakabauta ni da katuba ki na boto ni sauloa. Underworld. E qai tu kina evil forces, demonic powers, dark forces era tu i kea, era qai qarava. They worship. Me ra dau qarava tiko, e kauta mai vei ira na bula. E levu na ka e kauta mai vei ira. Ka me da sa qaqarauni vakavinaka kina na lotu ena gauna vou oqo, de eda sa na goleva tale ga eso na ka vata oya, ka sa na yali kina vakadua na irairai kei Jisu, the identity of Jesus Christ. Sa na yali mai vei keda na kena dina, that he is Christ and the Son of God. Me da sa maroroya na lotu Wesele. Me da maroroya. O keda oqo na tiko i Suva, eda sa veidrigidrigi sara tu ga kei na bula vaka-Sisaria Filipai. Qai influence taka tu na vanua oqo na culture vaka-Roma kei na bula vaka-Kirisi. Sa tara tu mai, sa curuma mai na vanua. Sega li ni sa tarai Suva tu oqo? Sega li ni sa curuma mai noda vanua na veimataqali itovo vovou, new cultures? Sa tara noda vanua ka na rawa ni biliga tani na irairai kei Jisu Karisito, koya eda kila, ka ra na maroroya na noda qase mai liu. Sega li ni da sa na rawa ni na biliga laivi ena gauna vou oqo? Jisu e via vakadeitaki iratou, e cava mada o kemudou vei au? Gauna sa dei kina, ka sa na isau ni taro nei Saimoni Pita. Qai vaqo o Jisu, Pita, na taro, na isau ni taro tukuna mai qori, kila, e sega ni vakatakila vei iko na lewe kei na dra. Vuku vakatamata e sega. Sega ni solia vei iko na taro qo. Na Tamamu ga, Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi solia vei iko. Na lotu, me da sa qarauna vakavinaka. Qarauna vakasama, qo me qarauni vakavinaka noda lotu. De sa sinai qo, qai lala qo. Au lesuva tale. Me da sa qarauna noda lotu. De sa sinai tiko qo, e lala qo. Baleta qo e vakatawai ena dua tani ka. Sega ni vakatawai ena papa loaloa kei na pepa ni volavola kei na peni. Sega. Sega. Qo e vakatawai ena dua na ka. Qo na ka e tukuna kina o Jisu, Pita, au sa na tara noqu isoqosoqo lotu, na vakabauta sara ga au vinakata. Ko tukuna mai qori. Qori na ka me maroroya e dua e lotu vaKarisito. Qori na ka me maroroya e dua na isoqosoqo lotu. Me na dau vakatusa ena gauna me kua vakadua ni vakatikitiki mai kina na lotu Wesele. Kua vakadua ni dau vakatikitiki mai kina kemudou na Centenary. Kua. Dou kua. Eda sa tu veiwaki tu qo. Sa tu veiwaki sara tu ga qo. Qai qarauna vakavinaka na nona via kila o Jisu me rawa ni reveal-taki kina o koya se o cei o koya e vuravura qo. Qai sauma donu mai o Pita, baleta ga ni tukuna vua na Kalou mai lomalagi. Sega ni tukuna vua na qavokavoka. Na ka e kila, no. E tukuna vua na Tamaqu sa tiko mai lomalagi, Pita e tukuna vei iko. Lotu Wesele, Centenary Church, na maroroya tale vakabibi na veika vakayalo. Veika vakayalo. Sa yacova tiko mai dua na gauna na isoqosoqo lotu, sa da vucevuce sa mai a lotu. A vucevuce sa lotu. A lala vakailotu. Au sa wavoki tiko. Au kila tiko na cava na ka au tukuna tiko qo. People don't want to go to church. Sa sega. It's a waste of time. It's boring. Vinaka cake vei au meu sara ka tu ga i noqu Facebook na vuna au lako tu mai vei ira tale so. E sega ni dua na lotu ya. Sega ni tukuna iVolatabu na mataqali lotu vata ya. Lotu vucesa. Ia sa bulabula mai na gauna oqo. Na ka vovou sa tubu mai. Ia au via kaya tiko ga nikua, ni na ivavakoso lomani, yadra tale mada. Da kidava tale mada na draki sa tu qo vei keda. De sa na moici keda vakatiti. Na vanua oqo e vanua kai matanitu tani qo. Eratou sega ni dau lako i kea o ratou na tisaipeli, sega. Qo era kai matanitu tani qo, mai Sisaria Filipai. Qai kauti iratou kina o Jisu me lai vakatakila vei ira na veidraki duidui eso e tu i kea. Me qai taroga kina na taro oqo, ni ra raica na ka e tu vakavolivoliti iratou, e vakacava sara mada na ka eratou na tukuna. Sa tatauna ga nikua, na veika sa tu oqo tikivi keda. Au kerea, ke cava na ka ena tu mai, Lotu Wesele, Centenary Church, tou vakatusa tiko o Jisu e Karisito. Jisu e Luve ni Kalou bula. Emeni. Vinaka. Kua tale ni tu vakatikitiki. Kua ni vakalomavinakataka na tamata. Da sa rogo sara tu ga oqo na qavokavoka lelevu ni lotu e vica vata na matalotu ya. Fiji Council of Churches. Me ratou sa vakaiotaka. Io, kedatou na wase Suva, tou sa qai vosakitaka sara tiko ga Christian State. Raica. Raica na ka sa tu qo ena loma ga ni lotu. Au via tara ga e vica na ka. Matai ga, me vavakoso lotu. Dua na ka talei oqo. Na lotu nei Jisu, au kerea me kua ni tara o talatala qase, se o talatala, se o vakatawa, se o cei tale na qase ena veimatiga. Na lotu nei Jisu, me tara ga o Jisu. Emeni tale mada i kea. Me tara o Jisu na lotu oqo. Kua ni ka vakatamata. Kua ni tuvatuva ga eda raica. O Jisu me tara. Ena dela ni vatu oqo au na tara. I will build. Not a talatala. Not a Methodist church. No. Let Jesus build his own church. Me tara o Jisu. Me tara o Jisu. Ke bale o ira kece era vakarorogo tiko, era veiliutaki, me ra vakarorogo vei Jisu, o koya e nona na lotu, me tara o koya. Wananavu sara ga. Keda dabe kea na veiliutaki, eda na qai kila na tubu ni lotu oqo. Me tara ko Jisu na lotu. Au na tara. Koya ga e tara. Kua ni dua e via tara. Talatala, ena qai caka vakacava na ka oqo? Me mai tara o Jisu, Jisu mada ga sega ni kua tu. Da masu ga vakalevu. Da lolo tiko vakalevu. Da lotu vakalevu. Da wili Vola Tabu vakalevu. Da vulica vakalevu na ivakavosa ni Kalou. Me da vakila ni tiko o Jisu ena noda bula sara ga o keda yadudua. Me tiko na noda bula. Me kua ni tiko i loma, qai lai tu tale tu, sega ni dabe na idabedabe ni veiliutaki. Qo na leqa levu ni lotu nikua. Sa curu yani o Jisu, sa vakaio Jisu, yes, Jesus come into my heart. Sa lako mai loma, sa mai tiko i loma, sa qai mai tu tale tu o Jisu, sega ni veiliutaki na noda bula. Da qai liutaka tu ga na noda bula. O Jisu me dabe ena idabedabe ni veiliutaki ke sa lako yani keri. Jisu me dabe ena idabedabe ni veiliutaki. Ke sa lako mai na loma tu ni lotu Centenary o Jisu, o koya me mai liutaka na lotu oqo. Koya me dabe ke, o keda kece me da vakarorogo vua. Me da discern-taka the voice of the Holy Spirit me liutaki keda. Baleta ya na qai tara kina na nona lotu o Jisu. Ena sega ni vakayago na lotu. Ena sega ni vakavuravura na lotu. Ena sega ni vakasuva na lotu. Ena sega ni vakaviti na lotu. Ena vakalomalagi na lotu nei Jisu eda na maroroi ke. Me tara o Jisu na lotu. Sa yaco yani na message. Sa yaco na message. Ke bale o keda kece eda na vakarorogo tiko. We have to discern. Na cava e vinakata o Jisu me cici kina na nona lotu. Malumalumu me vakalevu na masu. Vakalevu na masu. Vakalevu na masu kei na lolo me lako tiko, lako tiko. Me rawa ni da rogoca vakamatata na domo i Jisu ni liutaka na lotu. Me da qarauni sara vakavinaka ena gauna vou oqo. De levu na gauna eda sa na liutaka tiko ga na noda lotu. Jisu sara ga me mai dabe me liutaka na noda lotu. O koya me tara. Kena karua, o koya ga e nona na lotu. Me nona na lotu. Da solia tiko vua. Centenary Church, na lotu oqo me nomuni Turaga Jisu. Ni lewa tiko ga. Ni lewa tiko ga. Ni lewa tiko ga. Me vakaristotaki. Kena ibalebale, all Christians in the Centenary Church to live a Christ-like life. Me bula ena bula vaKarisito. O ira kece na qase, o ira kece na lewe ni lotu, me laurai vei ira na vosa, me rogoci vei ira na vosa, laurai vei ira na nodra itovo, veimaliwai na veiqaravi, na irairai vaKarisito. Sega ni rairai ga ni nomu bula ga o iko, sega. Ni sa yaco yani o Karisito ki na nomu bula, sa mai liutaka me dabe o koya ena vakabauta ya, ena vakatusa ya, kila na cava? Veisau vakadua na bula. Tu vata kei Karisito e dua na tamata, e buli vou. E lako tani na ka makawa. Na bula nei Jisu sa nomu bula. Na qaqa nei Jisu nomu qaqa. Tawamudu nei Jisu e nomu tawamudu. Ya na bula ni sa yaco mai o Jisu na nona bula. Koya oqo e nona na lotu. Au kerekere, au vakamamasu ena yakavi nikua, na lotu e nei Jisu. Da maroroya, da maroroya. Me da vakatusa tiko ni sa i Jisu Karisito, koya na Karisito na Luve ni Kalou. Rua na ka oya au mai tataunaka. Dua, me tara na nona lotu o Jisu. Gauna vou da sa curuma oqo, kei na ka sa tu vakavolivoliti keda oqo. Vei au mada, ena maroroi vakavinaka ga na lotu e Wesele, ena laveti tale e dua na kena ivakatagedegede, ena maroroi na lotu e Centenary Church, me bulabula, me soqosoqo lotu e bulabula, soqosoqo lotu e serau, soqosoqo lotu e vuavuai, soqosoqo lotu e levu, e tete, ia me tara o Jisu na lotu. Ke sega, decline, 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 na iwiliwili ena lako tu ga. Sega ni rawa ni tubu rawa. Sa na mate tu ga, gogo tu ga. Me tara na lotu o Jisu, me nona tale ga na lotu. E vica na ka e tiko kina e rui talei, rui vinaka. Dua, tukuna o Jisu oqo. Koya na matamata ni koro ni Etesia, koya na qara ya, koya era dau vakamenemenei. Ena koya e tiko kina na mate, na mate. Evil spirit and death. E tiko ena qara ya. Tukuna o Jisu, koya na qara ya, ena sega ni rawai kemuni. Au marau ni da sa mai lewe ni lotu oqo, sa sega ni dua na kaukauwa ya e rawa ni qaqa vei keda. Dua na inuinui dei e sega vakadua ni na vakadrukai na dua na gauna, ni da sa vakatusa ni o Jisu e Karisito, e Luve ni Kalou. Sega vakadua, koya e sega ni rawata. A tukuna o Jisu oqo e dina, ena sega ni rawata na matamata ni koro ya. Na kaukauwa ni mate, kei ira na evil forces era tu kina, koya era dau qarava tiko me rawata mai kina na ka, ena sega ni rawata na isoqosoqo lotu. Kena ibalebale, e dua na isoqosoqo lotu qaqa na lotu vaKarisito, soqosoqo lotu qaqa na lotu Wesele, soqosoqo lotu qaqa na soqosoqo lotu e Centenary. Eda tamata qaqa, sega ni rawai keda na mate kei na ca e tu ya. Eda na lako ena galala, baleta na cava? Ni tara na nona lotu o Jisu Karisito, eda lewena ko i keda. Dua ya, da vakavinavinaka ni da sa na galala mai kea. Kena ikarua, tukuna o koya, au sa solia vei iko na ki. Na idola ki lomalagi au sa solia tale ga vei iko. Na isoqosoqo lotu oqo e tu vua na kaukauwa. Tu vua na kaukauwa. Rogoci au, ni o sa lako mai ke, sa noda vakatutusa oqo, Jisu Karisito, kemuni na Luve ni Kalou. O lomalagi sa tiko vei iko na kena idola. Emeni tale mada. Emeni. Sa tu qori. Sa sega ni rawati keda o mate, kei bulu, kei eli, kei ira kece ya. Sa tadola vei keda. Rua na ka sara ga, rua na ka eda tiko kina o keda oqo. Sa sega ni lako i lomalagi, o lako i eli. O lako i na qara ya. Sa qai tukuna o Jisu, koya oqori au sa sogota vei kemuni. Koya oqori ni sega ni rawai kemuni, sega. Ia au sa solia vei kemuni na idola i kea. Idola ni matamata ya. Idola ni matanitu vakalomalagi. Au sa solia vei kemuni. E tu e ligamuni, e ligada. Sa dua na ka talei. Sega ni solisoli lailai ya. Sega ni solisoli e solia o vuravura oya. Sega ni solisoli ena solia e dua na tamata vuku ya. Sega. E solia ga o Jisu vei iko vata kei au. Daru vakatusa tiko ni o Jisu e Karisito, e Luve ni Kalou. Solia. Qai dua tale. Kena totoka qo. Ka kece ga o dou vauca e vuravura, ena vauci mai kea. Na lotu qo ni sa lotu nei Jisu. Ka kece ga eda bosea e ke, ka ga eda vakadonuya e ke, sa vakadonui mai lomalagi. Ia na ka e dau tiko na matasiga. Matasiga. Dua e lako mai me sa mai vakatusai koya ni malumalumu ni sa cala ena matasiga ya, e sega ni kau cake tale mai na bose vula vou. Nodratou sa vakaio ga na qase oya, keitou sa ciqomi iko, vakasalataki, masulaki. Nona qai vakadonuya, e sega ni laveti tale na yacana, o koya oqo, o cei sa beitaki ena nona lotu, ena nona itovo, koya dau tarogi tiko ena ikava ni taro, bose vula vou, sa sega ni qai mai tarogi, sa sega ni curu mai kina na yacana, sa sereki ga mai kea. Na ka dou sereka e vuravura, e sereki mai kea. Ka dou vauca e vuravura, e vauci mai kea. Power and authority sa tu vei keda na tamata lotu i Jisu. Ni da tiko na loma ni lotu oqo, na lotu ka tara o Jisu, e lotu e nei Jisu, we have the power, kaukauwa, we have the authority, na lewa. Ka ga dou lewa, ka ga dou vauca mai vuravura, e vauci mai kea. Na ka dou sereka i keri, sereki mai kea. Sa dua na ka levu, na ka e solia na isoqosoqo oqo, soqosoqo lotu nei Jisu. Ni yalovinaka, vakadeitaka na noda vakabauta, vakadeitaka na noda vakatutusa. Baleta nomu vakatutusa sa irairai nomu vakabauta, nomu vakatutusa sa irairai nomudrau veikilai kei Jisu Karisito. Personal encounter with Jesus. Na irairai ni nomu na vakatusa tiko edaidai. A cava ko na vakatusa? Ke ra sa tu cake mai na veimatalotu oqo, sa raici ira sa maji wavoki. O ira na matalotu oqo era lagasere wavoki, tuki dramu wavoki na noda tauni oqo. Voleka ni veivula ga ra sa taya yani. Au veivakalotutaki tiko mai Kuku. Au tukuna tiko vei ira e dua na matalotu dau vakasosa tiko i sana oqo. Veimataka, veiyakavi vakasosa, lako tu ga, rrrr, lako, lako. Ni vakacakava vakakina, me kau yani na itukutuku vinaka, vakasosataki o Viti na itukutuku vinaka kei Jisu, lako. Tukuna tiko vei ira, dua na mataka au rogorogo toka, se bera oti na veivakalotutaki ya, sa katuvu tale ga mai o ratou na Idu. Oqo na 5 na kaloko, o ratou sa tekivu na ka oqo. Na lagasere wavoki tale ga mai. Au kaya, itotou moce bo'o sara tiko ga o itotou. Sa ra kauta, sa ra lakova, sa ra butuka, ra tayabe, era kauta voli na tukutuku ni Kalou mate, na Kalou matakau. Kedatou me datou kakua ni druka vakadua ena dua na gauna. Tukuna tiko ena gauna kece ga, Jisu Karisito. Jisu o koya na Karisito. E yaga vei keda edaidai me da kakua ni madua, da kakua ni suka ki muri. Ke sa mani vakacava na veika e tubu mai ena noda ilakolako oqo, Centenary Church, da vakadeitaki keda na lotu oqo e nei Jisu. E tara o koya, eda tamata qaqa, eda sega ni na soro mai, eda na toso tiko ga. E oti yani o keda oqo, da biuta vei ira na luveda era muri mai, me ra tamata qaqa, me ra kila na Kalou. Au tinia tiko ga ena yakavi nikua, kemuni na ivavakoso ena Centenary Church. Era dra tu beka eso, era kaya tiko ni o Jisu, they admire Jesus, but they don't recognize him as a savior. Au via kaya edaidai, o keda eda marau ni da qaravi Jisu, o koya na iVakabula. Au vakasarava tiko na draki era dui tukuna tiko mai kina oqo na veimatalotu. Dua, o ratou na Muhammad, nona mate sa davo koto ga oqo ena ibulubulu. Sinto, ko e tauyavutaka na Sintoism, Muhammad tauyavutaka na Muslim, sa davo koto ga oqo ena ibulubulu. Rama tauyavutaka na Hinduism, o koya sa davo koto ga oqo ena ibulubulu. Gautama tauyavutaka na Buddhism, koya sa taya na tu oqo na noda veitikotiko oqo, sa davo koto ga ena ibulubulu. Ia e dua ga na ka au sakitaka, au laveta kina na ligaqu matau, baleta noqu Turaga o Jisu, the founder of Christianity, o koya e vakalala na nona ibulubulu. Dua ya. Veitalia na ka era kaila vakamai. Jisu, koya Karisito. Karisito, kena ibalebale na Mesaia. Karisito ga e vakaKirisi, Mesaia vakaIperiu, the anointed one. Koya na nona ilumuti na Kalou. Karisito. Ya na ka au raica ni ra druka kina. Kena karua, e sega ni dua na anti-Muhammad. E sega ni dua na anti-Gautama. E sega ni dua na anti-Rama. Sega ni dua na anti-Shinto. Sega ni dua. Ia e dua ga na anti-Christ. Tiko ga na anti-Christ. Why? Cava na vuna o ira na founder kece ni veimatalotu qo, qai sega ni dua e veicoqacoqa mai? E dua ga e coqai. O Jisu. Ya na nomu Jisu kei na noqu Jisu. Ena sega ni oti na kena coqai, baleta sa tiko anti-Christ. Io, keda ga, ni ko tu doudou, tu qaqa, sere, masu, wilika na vosa ni Kalou, e druka. Na qara titobu mai Etesi, druka ya. Sega ni rawai iko. Ni ko cakava tiko ya, sa tadola ga mai vei iko, baleta sa soli oti mai na ki mai kea. Ia na ka o vauca i ke, e vauci mai lomalagi. Ka o sereka i ke, e sereki mai kea. De tiko ga i ke, sa tiko i ke o lomalagi. Emeni. O sa tiko ga i ke, sa bula tu vakailomalagi. Vakacegu, reki, sautu, kaukauwa, qaqa, tawamudu, tiko ga i ke. Eda sa tiko mai lomalagi. Na bula vakaJisu sa noda. Vakatusa. Kakua ni o madua, kakua ni ko sereva mai na dua na gauna. Qarava tiko na lotu nei Jisu. Dua na siga ena qaravi iko kina o koya mai kea. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku ena vula vou oqo. Masu me sa na vakalougatataki kina nodra bula, me sa tu qaqa tale mada ena gauna sa vakavolivoliti keimami kina oqo na draki duidui kei vuravura, kei na mataqali vakabauta na ivakavuvuli e tubu mai, me rawa ni vakadruka na vakatutusa oqo. Keimami na sega vakadua ni veisau, Turaga, keimami na kaya tiko ga, Jisu na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Vakalougatataka nodra bula na ivavakoso era sa rogoca nomuni vosa edaidai, me ra lesu kina na qaqa ena yakavi nikua. Masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu na sere, da vakavinavinakataka na vosa ni Kalou da mai rogoca ena ikavitu ni vula ka da vakavinavinakataka tiko na noda vakataudeitaki tale ena vuku ni vosa e vakataudeitaki keda kina na vunivola ni veivakalotutaki ena yakavi edaidai. Da sa na qarava sara na noda karua ni wasewase ni noda sa solevutaka na vula vou, na ikavitu ni vula, ena noda lagalaga sere kei na noda tausoli. Vakavinavinaka ni da cabeta mai ena ikavitu ni vula ena bula vinaka, ka da marautaka ni da mai solevu vata vua na Kalou ena dua tale na vula vou. Da kila ni sa dui dabe sa tiko beka na noda dui wasewase, kemudou na wasewase naba dua. Da sa kidavaki tiko na qase naba dua, sa tiko sa tale vata kei keda. Dou na wasewase naba dua, dou sa dabe sa tiko e liu qo. Ke so na wasewase naba dua dou tiko e muri qori, sa rawa ni da toso mai. Kevaka e dua nomudou sere ni qai tukuna sa tiko ga mai. Kevaka e sega, eratou sa na laga sere sa tiko ga na wasewase eratou veiqaravi sa tiko. Na iwasewase naba va. Naba rua sa toka e yasa ni valenilotu e Senakadua. Naba tolu na qase, ratou dabe sa toka e dakudratou na wasewase naba dua. Naba va ratou veiliutaki sa tiko. Naba lima ra toka sa toka qo qase, kevaka e so na wasewase naba lima, tu tale e yasa ni noda valenilotu, sa da kerei mo dou tosotaki mai vei qase sa dabe sa tiko qo. Na wasewase naba ono e dakudratou saka ga na wasewase naba lima. Naba vitu ena yasana imawi ni noda valenilotu. Nuitaka tiko ni da na marautaka tiko noda mai solevutaka na ikavitu ni vula. Da marautaka na vosa ni Kalou, da marautaka tale ga ni da mai sere ka soli vua na Kalou ena vuku ni vula vou eda sa lako curuma. Eda sa na tekivu ga vei iratou na wasewase naba dua, oti na wasewase naba dua, naba rua, naba tolu, oti na naba tolu, gole sara naba lima, wasewase naba lima, naba ono, naba vitu, eratou na qai mai tinia saka tiko na wasewase naba va. Me ratou na qai mai tinia na noda sere kei na noda tausoli ena yakavi edaidai. Sa nomudou veleti ni soli, ke dua na sere vei kemudou na wasewase naba dua, ia sa kerei vei kemudou na wase naba va, tou kerea sa tiko na wasewase naba dua, mo dou sere, ke ra dua na sere me ratou na mai tausoli ena yakavi nikua. Wasewase naba dua, gauna saka qo mo dou sa mai tausoli saka kina. Vinaka vakalevu na soli. Vinaka vakalevu na wasewase naba dua. Vinaka vakalevu na wasewase naba dua na soli. Vei kemuni ni tiko ena tikotiko e Monikau, ena Kaunikuila, e Pender Street. Qo na ni na vakaitikotiko ni wasewase naba dua. Vinaka vakalevu na soli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na soli, vinaka na sere. Vinaka na sere, vinaka na sere. sere. Na vakalevu na sere, da sa soli ira sara na gauna oqo vei iratou na wasewase naba 2 me ratou sere. Tou sa tou soli oti sara tale ga wasewase naba 2 ni na vakatikotiko e Turaki. Na vakalevu na sere, na vakalevu na soli. Na vakalevu, na vakalevu na sere, na wasewase naba 2. Na vakalevu. Masu. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou, na Kalou levu, na Kalou sa dobu ga, na Tamai Jisu Karisito, na neimami iVakabula. Sa tukuni kataki ena siga edaidai na nomuni kaukauwa ni sa i kemuni ga. Na neimami iVakabula, sa sega tale ni dua na neimami inuinui me keimami rai kina. Sa tukuni vou tale na neimami bula. Sa vakabulabulataki na noda bula vou ni veiqaravi. Ni sa kaciva kina na Kalou na neimami bula ena vuku ni nomuni lotu. Ni vakaukauwataki keimami ena yalodina, yalodei. Keimami lako voli tiko ka qarava na itavi ka cola tiko na kauveilatai. Ni veiqaravi ko ni kacivi keimami kina na Kalou. Vakalougatataka ni vavakoso ni lewe ni lotu, ni valenilotu levu na Centenary, lewe ni wasewase naba 2, kei ira kece sara na Kalou. Keimami sa lako tiko ena nomuni kaukauwa kei na nomuni vakacegu. Rogoca na masu. Sa cabo ena yaca i Jisu na Luvemuni, neimami Turaga. Sa ni vakabula. Emeni. Dua tale na noda vakasausau vei iratou na wasewase naba rua. E vakavinavinaka vei iratou na veitamani mai Toorak ena nodratou solotaka tiko na sere na wasewase naba rua. Vakavinavinaka vakalevu ena talei ni solisoli e tiko ena vei ira na noda isolisoli ka ra mai vakaraitaka saka tiko ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka ni ratou mai vakaraitaka na solevu ni vula vou ni vula na kavitu ni vula. Ratou mai lagasere tiko kina na veitamani ka vaka kina na wasewase taucoko naba rua. Sa ka levu na vakavinavinaka. Sa vakavinavinaka tale vei iratou na wasewase naba tolu ena soli, ratou sa tou soli oti, vaka kina na wasewase naba lima, vaka tale kina na wasewase naba ono. Sa da na gole sara qo vei iratou na wasewase naba vitu. Wasewase naba 7 sa kena gauna saka oqo mo dou mai sere kina, ka dou mai tau saka tale ga na nomudou soli. Wasewase naba 7. Vinaka vakalevu na vakarautaki mai ni vula vou, na wasewase naba 7. Au nuitaka ni na vakauqeti keda tiko na veiwasewase na noda vakarautaka mai na vula vou, ena vula tarava, noda sere kei na noda soli. Eda vakanuinui tiko ni dua na gauna bibi ni noda mai marautaka na Kalou oqo ena vuku ni nona loloma, noda mai vakavinavinaka vua na nona veivakarautaki. Sa dou sureti na wasewase naba 7. Wasewase naba 7. Sa kena gauna oqo mo dou gole mai kina, mo dou mai sere, tau saka tale ga na nomudou soli. Dua mada na vakasausau vei iratou na wasewase naba 7, ni ratou se gole tiko ga mai. Wasewase naba 7. Vinaka vakalevu, wasewase naba 7, sa kena gauna oqo mo dou mai sere kina, tauci saka tale ga na nomudou solisoli. Dua tale mada na noda vakasausau vei iratou na wasewase naba 7. Vinaka vakalevu. Ki lomalagi saka na itikotiko tabu na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami tacake saka tale na vakavinavinaka vei kemuni ni rawa me keimami cabeta tale e dua na vula vou, na kavitu ni vula ena loma ni yabaki saka oqo. Sa ka levu na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka saka vakalevu Turaga na veika kece sara o ni sa vakarautaka vei keimami, rawa kina me keimami yacova vata mai na nomuni siga vinaka edaidai. Tuvatuva kece ena loma ni nomuni vale se na veika kece keimami qarava na siga edaidai, keimami sa kerea mo ni sa rokovi duadua ga kina na neimami Kalou. Tara na neimami bula na yaloi keimami me keimami sa dina tiko ga vei kemuni. Keimami masu ena vukumuni Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Vinaka vakalevu na wasewase naba 7, nomudou veleti ni soli, vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na sere, na soli. Tou wasewase naba 7, sa solia na gauna oqo vei iratou na veiliutaki sa tiko na wasewase naba 4, me ratou sere, ka ratou tauca saka tale ga na nodratou soli. Wasewase naba 4, vinaka vakalevu wasewase naba 7 na soli. Keimami cuva sobu tale na Turaga ka vakanamata vei kemuni ena vula vou keimami vavaca oqo. Keimami vakavinavinaka na Turaga ni oni bula tiko ga na Kalou. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni keimami vakatusa tiko ga ni sa i kemuni na neimami Turaga. Vinaka vakalevu na siga edaidai. Vinaka vakalevu na vula vou oqo. Keimami sega ni kila na veika e tu mai liu, oni kila duadua ga na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka ni oni na liutaki keimami ena veigauna kece ga, ena veisiga kece ga, ni keimami yadra cake mai na mataka. Ena veimataka kece, na veika kece sara keimami cakava. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni oni sa dau tu vakarau, oni vakarautaka tu na neimami bula, ni vakauqeti keimami tiko ga na Kalou me keimami voleka tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa mai vua na nomuni tamata. Keimami sa vakalougatataki kina ni keimami rogoca. Keimami masu ena yacamuni saka Jisu na neimami Turaga, ko sa yaco me neimami iVakabula. Vinaka vakalevu na sere, na wasewase naba 4. Vinaka vakalevu, rogo vinaka na nomudou sere, vinaka vakalevu na solo, vinaka vakalevu na veiliutaki. Nomudou veleti ni soli, sa tu mo dou mai soli, tau soli saka kina. Wasewase naba 2, keirau ni dua na sere me ratou tau soli na wasewase naba 4. Wasewase naba 2, kerea tale mada nomudou sere. Ratou soli na wasewase naba 4. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli. Vinaka vakalevu na soli. Vinaka vakalevu na sere, wasewase naba 2. Dou veleti ni soli, wasewase naba 4. Gauna oqo mo dou soli kina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli. Vinaka na soli. Vinaka vakalevu na sere, na wasewase naba 2. Au vakavinavinaka vakalevu ni da mai qarava rawa na noda vula vou. Taumada da na tauca tiko na noda vakavinavinaka vua na vunivola ni noda lotu, vunivola ni veivakalotutaki ni noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Turaga na italatala, sa gu saka tiko ni lotu na veiliutaki ena valenilotu levu na Centenary, na neimami tauca saka tiko na vakavinavinaka ena yakavi nikua, ena vuku ni vosa ni Kalou ni sa mai tavoca ena vuku ni ikavitu ni vula da sa lako curuma saka oqo. Sa vakavinavinaka vakalevu ena takitaki vakayalo. Vakataudeitaki kina na nodra bula na ivavakoso ena dua tale na ilakolako ni dua tale na vula. Sa tekivu meda sirova oqo na vula, na yabaki oqo, ka da vakavinavinaka. ena vosa ni Kalou sa mai rogo edaidai. Sa tu na vakanuinui vinaka ena vuku ni itavi, me vaka ni o ni na biu tiko ena mataka lailai ni mataka na lakolako yani Vanua Levu na macawa tolu. Sa tu na masu ni vavakoso na valenilotu levu na Centenary. Ni na tiko vata kei kemuni na Yalo ni Kalou, tuberi kemuni ena nona ni lakolako ena vuku ni veivakalotutaki. Na itavi levu ni qarava saka tiko ena vuku ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ena vica na vosa ni vakavinavinaka keimami mai tauca saka tiko ena yakavi edaidai. Ni kalougata saka tiko, kalougata saka tiko na vuvale. Da tauca saka tale tiko ga na vakavinavinaka vua na turaga mai veiliutaki saka tiko. Isoa Vakarewa, na turaga ni Vadravadra mai Gau. Kila ni vou toka na matadra ena mataka ni, na yakavi nikua, ia sa lewe ni wasewase naba va. Da kidavaki ira saka tale tiko ga, ka vakavinavinaka vakalevu na turaga na Tui Vadravadra ena vuku ni nomuni mai veiliutaki ena wasewase naba va ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu, sa veinuitaki tiko ni da na mai tomana vata tiko na ilakolako ena vuku ni veiqaravi ena vuku ni noda lotu. Vica saka ga na itukutuku au nanuma meu vakadewataka saka tiko ga yani, na kena vakamatatataki saka tiko ga na eso na itavi sa tu vei keda meda na qarava yani. Ena siga Vakarauwai oqo ena lai veisiko saka tiko na tabacakacaka o Suva ki na nodratou tara valenilotu tiko mai Tamavuiwai. Sa tu na veika eso eda sa wasei mai kina vakavalelotu, kau nanuma meu na vakarogotaka ga yani. Sa tekivu tiko na nodratou tara valenilotu, ka nanumi me dua toka na noda veisiko na vo ni valenilotu ena loma ni nodatou tabacakacaka ena vuku ni cakacaka levu eratou sa qarava tiko ena gauna edaidai. Na wasewase naba 1 kei na naba 5, dou ya 10 na kg na falawa kei na 4 na kg na suka, kei na wasewase naba 6 kei na naba 7, ya 10 na kg na raisi, vata kei na rua na bokete na bisikete. Kemudrau na wasewase naba 2 ya. Na yaya kece sa oqo me na biu ga yani vei vukevuke ni tuirara na Jupili, ena me bera na Vakaraubuka, me na rawa na lai veisiko ena siga Vakarauwai sa tu ena matada. Na noda Brewster, na prayer breakfast, ena siga, tiko eso beka na tikiti, e sega tiko ni se volitaki rawa. Kerei me vakasukai mai, eso era vinakata saka tiko na tikiti, ka ra sa via voli tikiti saka tiko. A nuitaka ni na vakarawarawataki mai me mai laurai o ira tale me ra na sauma na tikiti, ka sa biu tale ga yani na veika eso eda dui cau mai kina na veiwasewase ena vuku ni prayer breakfast eda na qarava ena vuku ni noda itikotiko mai na Brewster. Kemudou saka na Junior MYF, na nomudou vuli sere, me vaka eda yacova tiko na macawa ni Junior MYF, sa na tekivu saka ga ni mataka. Nomudou vuli sere sa tekivu tale ga ni mataka me lakova ena siga Vakaraubuka mai na 4 ki na 5 na kaloko. Ena mai qaravi tiko na valenilotu me vaka e vinakata na iliuliu ni sere, me dou mai vuli sere, vakavakarau saka tiko yani na nomuni Siga Tabu na macawa tu mai. Na lotu ni matasiga na wasewase naba 5. Dou na qarava vakamatasiga lalai, na matasiga naba 1, dou na qarava vei Joma Kita, naba 2 vua na turaga na italatala qase, na matasiga naba 3, dou na qarava vua na nomudou tuirara. A nuitaki ni veika eda sa vakananumi saka tale tiko kina, meda na vakarautaki keda saka tiko mai kina ena vuku ni macawa ni veiqaravi eda sa vakarau veiqaravi saka yani kina. Na veika saka eso eda mai tauca rawa ena noda solisoli, ena soli vula vou ni kavitu ni vula. Na wasewase naba 1, eratou solia rawa na isolisoli levu e 190 na dola. Dua mada na noda vakasausau vei iratou na wasewase naba 1. Na wasewase naba 2, eratou solia rawa e 501 na dola, 30 na sede. Dua tale ga na noda vakavinavinaka. Na wasewase naba 3, eratou solia rawa e 538 na dola. Vinaka vakalevu na wasewase naba 3. Na wasewase naba 4, eratou solia rawa na ilavo levu e 808 na dola, 70 na sede. Na wasewase naba 5, eratou solia rawa e 80 na dola. Kei na wasewase naba 6 e 110 na dola. Dua na noda vakasausau. Kei na wasewase naba 7, ratou solia rawa e 739 na dola, 50 na sede. Na levu ni soli eda qarava rawa ena vula vou na ikavitu ni vula e 2,967 na dola, 50 na kena sede. A tauca saka tale tiko na vakavinavinaka ena vuku ni soli levu eda mai tauca saka tiko ena vula vou ni Julai, ka sa vakanuinui ena vuku ni itavi sa tu ena matada me na qaravi yani kina na veika eda sa mai tauca edaidai. Sa solia lesu tale na veiliutaki ena vuku ni kena vakacavari na noda lotu ka masulaki tale ga na noda isolisoli. Vinaka vakalevu. Sa vakavinavinaka saka tiko vua na Kalou ena veika eda rawata vata ena noda solevu ni vula vou, ni vula o Julai. Au gusudra saka na qase era veitalai tiko ena yakavi nikua, na vuvale vakatuirara, na vuvale na wasewase naba 4, ena neimami vakanuinui vinaka saka tiko vei keda na ivavakoso ni na vula vinaka, vula vinaka ni kena cukiraki na veimatoka ni noda bula kei na veiyasa ni noda veiqaravi. Sere me sa tini tale kina na noda soqoni, na ika80 ni sere, Dei Tiko Ga Vaka na Vatu Dina, se na cakau mai wasawasa ga, na veibi au malumalumu kina, dredre ni yavalati ena ca. Ni oti na sere, da qai sureta saka tiko na noda vulagi dokai na yakavi nikua, me qai mai tinia saka tiko ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Kei keimami saka na Kalou me mami dei tiko ena gauna sa veilaroi, veiwaki tu kina na ivakavuvuli e Viti ena gauna edaidai, ni qai vukea tiko na ivavakoso lotu e Centenary me ra tudei tiko ga na nodra vakatusa ni sa i kemuni na Karisito na Luve ni Kalou bula. Ni tara cake nomuni lotu, me nomuni tiko ga na lotu oqo, mami sa laiva tiko ga yani ki na qeteqete ni ligamuni. Tu na isolisoli. Kerea Turaga ni qai vosa vakalougatataka me yaga ki na nomuni cakacaka vei ira yadudua era dodoliga mai kina. Masu ni na lako vei ira na kena veiyadrau, baleta na ka era kaburaka era na tamusuka tale ga na Kalou. Ni qai vakalougatataka na wasewase naba 4 ena nodratou mai veiliutaki tiko nikua, qase kei ira kece na lewena, ni totaka na nodra bula. Kalou cecere, ni vakalougatataka na talatala qase, na italatala veivuke, o ira na qase na veiwasewase, vakakina ena loma ni veivuvale taucoko. Sa cabo vei kemuni na vula vou sa tu e matai keimami, ni liutaki keimami yani na Kalou. Keimami gadreva nomuni veituberi, nomuni veisotavi na Kalou, veivukei ena gauna ni leqa, gauna ni tagi. Ni maroroi kina na ivavakoso lotu oqo me ra sa tiko ga ena ligamuni. Oqo saka na masu sa cabo vei kemuni. Cabo tiko ga ena yaca i Jisu, sa kerei na nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu, na veitokani ni Kalou na Yalo Tabu, sa neimami vata edaidai, na gauna kece ga. Io Turaga, me sa kakua sara ga ni mudu. Emeni. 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 Emeni.